សួរបងជម្រាបសួរអូនបាទចាបងត្រូវការបងម្លងតោមែនបងបងមកមែនបងខ្លួនឯងទេបងជូនបងអូនធោះបងវា DJ ចាបងគ្នាអត់សូវល្បីហ្មងឯងវាតែគ្នាប្របាកអូនខ្វះខាតលុយកាក់ច្រើនមានបញ្ហាសុខភាពផងអីផងចឹងណាបើលើកជីឯងវាធ្វើការនៅក្លឹបចាក់ DJ ប៉ុន្តែអត់មានម៉ូតូជិះចង់បានម៉ូតូមួយជិះចាបងចាវាអត់លុយវាប្រកាសជិះតែផាសស្អាតទេអូនហើយ DJ ឈ្មោះគេ My nameYes, my name is DJ KAKA. DJ KAKA from English, not from French. DJ KAKA. ឯងឯងឯកសារបងមានអស់ហើយនេះដោយថាបងមើលនោះផេកមហាលៀបនឹងឃើញថាដាក់តតញ្ញបានសភុគ្រួសារនិងលិខិតបច្ចៈការងារអឺនិយាយទៅយើងត្រូវការតតញ្ញបានហើយនឹងសភុគ្រួសារហើយនឹងលិខិតបច្ចៈប្រាក់ខែតបីមុខនឹងឯងបងសម្រាប់ឯកសារលិខិតបច្ចៈការងារប្រាក់ខែនឹងប្រាក់ខែមួយខែមកធ្វើការនៅណាប្រាក់គេមើលអឺ so tonight every night I play DJ at club and ពីខ្មែរទៅក្រទេហីបងរួមតោកូស្តាលេម្លេះអូខេ so one month I'm my salary my salary one month is $500 ហើយដកស្លាប់ហើយអញនិយាយលេងស្ដាប់ហើយមានស្លាប់ផងហើយនិយាយខ្មែរហើយ$500 but I'm every month I my open my salary I keep for some $10 នឹងគេទុកចិត្តឲ្យអត់ទេប្រហែល $10ឯអូនប្រាក់ខែគាត់មួយខែ500អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែគាត់ផឹកគាត់បងហ្នឹងមួយខែ600លើសអត់សញ្ញាមិនដែរ every night ផឹកនៅកន្លែងវាធ្វើការផឹកហើយគាត់បងប្រចាំខែហ្នឹងដល់គ្រប់មួយខែលើសឲ្យលុយប្រាក់ខែទៅទៀត600ហ្នឹងអស់ទៅមកថាឥឡូវចេះពេលបងមូលម៉ូតូហើយត្រូវកាត់បន្ថយការផឹកស៊ីនឹងយល់ទេ Yes yes I'm try again and again again not sneeze every night not sneeze and I finish work I go to my home បើចឹងយើងពិបាកគិតថាវាក្រវានិយាយយ៉ាងហ្នឹងអូនប៉ុន្តែវាគ្មានអីទេអូនអើយអានេះវាតើវា style វាទេនិយាយទៅវាដកស្លាប់អានេះនឹងបុគ្គលិកអូនឯងមែនមែននេះបងមែនញូម៉ូតូម៉ូតូបងទៅបងឯងហ៎ម៉ូតូបងជិះមកណាលើឈប់ងាយអូនធ្វើកុំធ្វើទៅទៅទៅទៅទៅទីចោលបង not good he's not good looking អារម្មណ៍អាស្ដាយចោលកាច់កោម៉ូតូគឺវាធ្វើនិយាយទូរស័ព្ទធ្វើនិយាយធ្វើនិយាយឌីងឌីងមកគេកាច់មកបាត់ម៉ូតូមកណាទៅចោលបាត់ទៅហេអូយអូយណ៎ៗៗអេអេអូយអូយអេហេលោកតើតើចុះអីគេអូយបងលេងអូយអូយមានអីណាអូយចៅគាត់ក៏លួចកាច់កង់ម៉ូតូអូមិនណាចាខ្ញុំញៀវខ្ញុំមកបងលុំម៉ូតូនេះឲ្យឲ្យឌីជេអាឈ្មោះនេះគឺថាឌីជេចាក់អាអូសំឡាញ់ឲ្យបងឯងឃើញអរគុណមែនតើណាបងឃើញបាត់ហើយមិនឃើញអញ្ចឹងអូនខ្ញុំមានចៅទេបងមានចៅទេមានចាំមិនអូយបងអូយមកអត់ទេបងខ្ញុំមានចៅទេបងមិនណាខ្ញុំមានតែកាច់កង់ទេអាមិនចៅទៀតអត់ឃើញអើយបងស្ដាប់ខ្ញុំផងហ្នឹងឡាយាយមើលបងអូនចេះបងឥឡូវចេះឥឡូវបងមកលេខដៃខ្ញុំបងណាបងមកស្ដាប់អូនឡាយាអូនសុំកៃអង្គុយសុំទឹកមកកៅហើយបងប្រាប់ឥឡូវឡាតាឡាប់ហ្នឹងឯងឲ្យគាត់អង្គុយសិនណាបងតោះសុំទឹកអូនសុំទឹកមួយគាត់តាចាបងចាជម្រាបសួរចាបងចៅគាត់សុំទឹកមកកៅចាមកអូនហ្នឹងយកមកទៅខ្ញុំហូបទឹកសិនមកខ្ញុំនិយាយបានឡាអង្គុយឥឡូវចាំបងចាប់បងនេះអង្គុយអេអញបងណាហើយអញកាត់ចំម៉ូតូអញឯងអញបើដើរបងធំបងអញ DJ ទឹកហូបហើយទេបងខ្ញុំអត់ត្រឡប់ហូបទឹកក្រោយគេអូសុំម្ដងទៀតវាសុំមួយទៀតសុំវាត្រឡប់ផឹកទឹកក្រោយគេទេអានេះចោលបន្តែវាដឹងអនាម័យដែរហើយឯងប្រើសន្តិសុខភ្នែក3ឯងគាត់ដឹងអនាម័យទៀតខ្ញុំទុកថតប្លុកឯងដែរអញ្ចឹងបងថតប្លុកទៀតបាទថតប្លុកនេះថតឲ្យជ័យមិនអញអូឈឺដៃហ្មងហេមុននឹងបាយវាយចំដៃខ្ញុំលើថ្លោះដៃបាយជួយមូលតិចមកហឹមហេណាយីលឿនចាបងមើលមកមើលក្រោយមកក្រោយផ្លេចមកអត់រួចមកអាដៃនេះឈឺចុះដៃនេះឯងមិនលើកអូផ្លេចនេះតើគេហើយចាក់ក៏ផ្លៃវាយចាប់ទៅឯងអានេះល្អលីទេបងឯងចែបងខ្ញុំមានឡាញ់1500ហ្មងខ្ញុំថាមកទិញម៉ូតូខ្ញុំថាមានបាយមានអត់សួរអត់មានទេអញគ្មានទេ
và hai nhóm đa ra chắc nó trong bơm một tô na mui mà cứ người ta lôi vợt cướp chẳng có hãy có nó khơi là cạch lát cái lô bàn xong nhé hay là về cạch cái trong tô bong rồi trong tô bong bong trên một vài ớt xua nhưng ta vẫn thấy không sao mà bong vài ớt xua không sao mà không ra vậy ta vẫn ra anh mới lôi vợt con chiếc ngay bong luôn một tô có cái hát sửa phải bắt đó nhỉ nè anh mà lôi nó trong cái này bong luôn tô bong mà hát liếp hết đó nè à số con là con một cha hang nè ông còn anh đẹp vậy nhớ tới cái lại bong còn anh á bong luôn sủa nè can đặt tay nhà ban phơi của xa nó bong luôn ban anh phần tay khoản tha một là bỏ rồi anh đi kiện vô tê anh trao cho kiện vô tê anh đi còn là chip cái ai mong mà nhóm này à lâu chơi là thứ ai xa mà anh cái là xe mua anh đây là xe mới mong đặt xe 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 tập xe mà anh xe ai mà anh chú ơi giúp đặt miệng đây hai mươi con nào chú ơi chú ơi mà chú mua giúp đặt miệng đây một con nè lời dây đam hát mà anh lâm lang máu mà nhảy thứ ấy kia qua mình muốn nhầm đào máu nó nhầm đào máu tiền nữa nhá mình tha một đồ bán tinh tô kịch kịch tới nhầm trong ban à sỉ tuần nữa chẳng á đó nhầm lôi nhầm mặt miến nhầm từ đó bây giờ đào mà đào một tháng đi ạ đào mà một tháng nó được bài khơi nhá ôn khơi tô tô bài nắng tô bài nắng tục trào một hè đào một hè ôn kết thâu à mà à cặp sạ nó tùng tô một hè mấy ố bò thui chỉ tê đồ sập nè tụi sắm đi tụi sắm đây nắng nè ngoài mình toàn tân áo tụi sắm nè như này ôn tụi tê thứ tê nó vẫn bóng mình dây mình được cái ôn cái sao bóng ôn cái sao bóng đa từ một đỏ bóng đa từ một tới mình đánh thằng ai chăm tôi phơi máu nữa nhá lia máu đập môi ngày nữa đã bỏng đại cho ba đập môi ngày trăng kì nhưng hai nữa ai được biết nhưng cách sao mà tôi phăng bài khơi mà khơi đại nhưng mà đây này là bóng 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 chúng ta bị đá hay cho ban tối rồi. Nha, bắt tay bong. Hai bong. Ba con bong để ban tay cùng nạp hai anh em bong. Bong tao này. Mà chắp ai đứng? Để chắp mấy? Mà. Lục ai đang bị chắp nhóm mày? À, ai lục cái co tao anh. Chỉ mơ nhóm đừng pê để nhóm chơi bị cục với nhóm đừng đang loại bị bắt bao tùng lục chết. Thứ anh sai khai khai. Mà cầm gì chơi tao bao sao? Vậy ta bông còn mình lôi một quán phẻ mỏi nữa nhé. Tăng có phải bông mà lùi vô một tô ngày nắng ban. Còn mình mục đồ bò, mình càng như thôi ấy. Thường cạch co mà tô kia nữa. Tôi bây mình mục đồ bò mua chứ có kiện vô đây. Chẳng càng như tôi là ớ, hay cho bàn lùa bông đấy. Cái vô ấy, bạc hay thả hốc sắp bên rưỡi. Còn cái bông lùa bàn này bông. Chấp đôi bông nhưng mà DJ nít bán à. Bán ấy, bán. Ok, ở con trái. Tại sao khăn bông còn dễ ăn lên chứ. Còn sắp bàn này bán. Ôi, bây giờ thơ style với đi. Ừ, không ai ta còn không còn giấy ông lễ ru món á mình chạy bằng mắt con mẹ tại nhận bán không ai ta bông á chạy bằng mắt không ai ta vì nó xoay đi mùi bông ta.